C'è per prendere. Представители Клайпеды. Клайпедячи. Стоп, стоп, секунданта нету. Куртите, примирейте. Билет. Некому съесть. Андрюха. Dėmesio, dėmesio visus turnyro dalyvius, trenerius ir žiūrovus informuojame, kad iškilmingas turnyro atidarymas vyks 18:30 minučių. Pasinimo. Buvo šiandien. Открытие турнира будет 18:30 минут. Открытие еще? А? Никому не дает. Никто не дал еще.
Перше дошкільне місяця туриста до Білорусі.